Namai gu devotion ge anui ’ngking sam gai da rabe sambam zene, haimena hangsangme, mi hangkat zai mi du mak kacheube lam ge ’ngking sam gai ra de lei. Hera sambam Keraibe Thessalonica peruak 5 gu pedum 15 ge acheu ze raw gai lei. Ningnui ruage mi-mi gene de kesiabe ne kesiabe hangge peirui mak rabe ze chî le lau. Kane kat-kat dage benai ’nteubena dage mâ keyibe tew ra pehî ’nsangne ge peu bam lau, kacheu lei. Hera sam kapat kaibe, seugai lube ’nteubena reige Hera ne hingnam gai zai tew'ntip kaibe peichang lau. Nang ne I ne ka'nchâbe tewchang gai ni lei, acheu sa bambe gene, perachi I ba ne ’nchi kau mak lei. Tâtew mak ze sa bambeibe gene pechî ’nchi keu ra hung kau lei. Perachi ngau le ra hangge Hera ne zugaibe ’mpui ge pechai sui ze tâtew gut ra hangge kanang de lei. Chibe ziegene, I lei ze sa bambe runne du yibe wang kau ma. Tew ai ni lei ze ning ze sa bambe ne du wangchang kau ma. Tatpat ze kimpat ze, Hera dage ngeu lu ze, tatgut kai zai ne, Hera ne kacheu gaibe ’mpui ge tatgut kai zai ne, mâ yibe medage wangchang lei. Aigen, marasam kat anui ’ngking sam gai ra, hangmedai rasam lamui lei. Penui ji zene, haimena, hangkat, pakenapeu ji ne hangsame, pakechumpeu ji ne mi hangkat, pamedaipeu ji ne mi du mak, acheu lei. Zai chi penui hangmedai bamme ruage, bam ge ze, mâ tâ pedeudibe tew ra kanangbe bam la leu se lei. Chige, haimena ne ning gaibe â ne, hangsangme ne, tew gai di leu gu de lei ze ’nnum tew ze bam bam de lei. Acheu bam lage, mi hangkat ne du, mi hangkat ne tew gai lubuibe kau, lubuibe tâ ze, mi ne du tew gai mak la leu de lei. Chidadege hangsangme perâ tapat ti de lei. Pelama aize haimena tâbeibe ziegene, haimena ne ning gaibe ne mi hangkat ne tewdui lei ze bam di de lei. Kane haimena ne tewdui lei be mi ne du tew gai mak bei de lei. Mi hangkat ne tew gai duibe tâ mi ne du tew gai mak bei dege, nâlangbe gane, haimena ne hangsangme je kemau hangchau kam gai di ta de lei. Aipau rasam ne rangba ne, nang ne tewchi duibe tâ tew gai ra pa ’nchui daube luage, aize a hang pethâu yibe, tâ yibe tew ra hangge dau de lei ze nang lungsui ge Hera zu tuâ ze tew gai nei ze, tew mak ze, keke hang ngin kam, haimena ne hegui kuâ ze bambe ge, kakelibe tew gai ra hangge ning mak ze, haimena gu da ze hangsangme ne tew di gu lei ze anai ne ngin, ngin, ngin di daga, haimena ne mi hangkat ne tewdau wibe tâ ze tew gai mak pei dege, haimena ne hangsangme zu kemaube hangge chau gap kai dibe gu ze pat ti ti de lei. Chine rasam ne rang lei, ningnui ruage mi gene kesiabe ne kesiabe hang peirui gai se lau. Chine rangba nang ne tew wibe tâ tew mak lu ze meramme da hangge chau gai se lau. Kesiabe meram hangge chak kedet kai se lau. Kat-kat dage du zai ’nteubena dage mâ kibe tew ra pehî ’nsangne ge pheu ze bam lau. Heuna tew duibe nang ne tewchi duibe tâ ze ngaube luage nang ne tew be lau se ku lei. Tew mak dege haimena ne hangsangme du, zang ne tew ra kume, zang ne tew ra kume, zang ne tew ra kume ze, ki keleu lia ai ze anui dage ’nsam lak tibe pat ti ti de lei. Chine, namai, anui, hangmedaime dui kang, haimena, hangsangme, mi hangkat zai mi du mak, zangme dui hangmedai rasam gene, anui, lung bambe anui gu society ge, chau ne, ne kau tew ra mei, haimena ne kaheguibe ze chau ne tewphui ra mei kacheube ze, anui chi lu ze, mi ne tew ra pa ’nchui daube chui ge, Hera zu tuâ ze mesui ze, haimena ne kaheguibe tewphuibe mina chang ke lei, seube ze rang ai lei, seugai lume, pung ai lume, tâtew lume reige peize Hera ne hingnam gai, zai pe gu hingnam pung sapat ze, mâ kibe leine, nang dagene, a dagene pei ngau lube chang di lau. Amen.